Sankara, bonjour. Bonjour, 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 Jean-Claude. Ou lé bien ? Sa va, sa va, sa va, sa va. Na lontan pankor vi aou isi, in, sèt ané mèm, la, ma pankor vi aou bokou a la télé, in ? Oui. Bin, mi di konmsa, mi vien oir aou. An mèm tan, mi oi momon, tousala, mi oi zanfan, tousala. Moin lé kontan oir azot. Ouais, ouais. In. Éstim azot dopi lontan, nou koné, la pa zordi yèr. Pou tout sak mi koné, in, demoun i koné pa. Pou la vi maladi aou, zafèr. Tout le moun sa mor. In ? Kan lé dé koronaviris la arivé, zot té atann pa sa. In ? Alor, la arivé, sé in Bouda shinoi. Bouda lété névièm inkarnasion de Vishnou. Son tan la fini, tout sak i ariv, i ariv la. Larivé. Maladi, é larivé mèm. Koronaviris arivé, tout le moun komans mor. La, sété le révèy dé dié, Shiva i révèy pou détrui le monn. Bin, Shiva, sé in dié, mé koman le dié pé détrui le monn, la ? Non, na la Brahma, kréatèr. Vishnou. Vishnou, prézèrvatèr. Shiva, déstriktèr. Shiva lé si la tèr pou détrui. Ah bon ? Oui. Pou détrui, mé pou mié rokomansé, alor, a shak sik. Apré, bin oui, lontan mèm la, tout sak lété si la tèr té détrui. Ouais. Ouais. É apré, demoun la komansé. Ouais, ouais. Parske demoun si la tèr, la pi parèy lontan. Fé a mézir demoun i ariv si la tèr, i nès, na bokou de shoz ki fé, é pou amèn demoun dan la vi. Ah bon ? Ouais. Rogard la kantité, tout sak i ariv. La, Shiva, révèy dé dié, li la pou détrui le monn. É la, mintnan, le monn mèm, ouais, le monn mèm, la pou èd Shiva détrui le monn. Le monn la pou détrui le monn. Ah bon ? Kan ou rogard dan tout lé péi, tout sak i ariv, partou. Demoun i mor mèm, i mor mèm, i mor mèm, ma la di sa, in. 783 an té arèt si la tèr, ouais, pou la ras imèn. É la, i arèt, na 5 an, ma di sa, i arèt 778 an. É lé pou arivé mèm, pou arivé partou dan le monn. Demoun la pou mor mèm. Demoun la pou èd Shiva détrui le monn. Ah bon ? Ouais. In, mé nou na ankor in pé de tan, in ? Ouais. Nou na ankor in pé de tan pou rès si la tèr, alor. Non, i arèt 778 an. Ah, bin oui. L'an 3000, la pi pèrsone si la tèr. Oui, an l'an 3000, in. Ouais, l'an 3000. Mé nou nora pétèt ot shoz. Ouais. In, pétèt lé robo va reprann le desi. Parske la, aktièlman, i parl bokou de l'IA, la, l'intelligence artificielle é tousa. Kisa i koné ? Partou. Kan ou rogard laba, le péi ousa Zézi lé né, son papa lé né. Israël, Palestine. Israël. In ? Kan ou rogard tousala, an Israël, mintnan, partou, la pou tié demoun mèm. In. Ouais, ouais, ouais. Sa i donn aou konprann ke sa i ariv. Ouais, ouais. Ouais. É la, pa pou pardonn pèrsone, la. I sa arivé mèm, i sa arivé mèm, sa arivé mèm, sa arivé mèm. Alor, ou lavé in ti zistoir pou rakont amoin, in, sur la reine Élisabeth avèk in mésyé té abiyé an blan a koté li. Oui. Mi di aou, mésyé la. La reine Élisabeth, tou lé zan, kan li té fé son anivèrsèr. Lanivèrsèr. Li fé sa tou lé zan. In gran sérémoni. Ouais. Li fé in gran sérémoni tou lé zan. In gran sérémoni, in. Li té fé, lavé bokou de moun lété invité. Mé dan sa, lavé in mésyé, lété le sèl ki lété abiyé tout an blan dopi la tèt ziska pié. Tout an blan. Lontan, nou isi, té di shemiz blan, pantalon blan, kostim blan, bazin blan. Ah bon ? É li, lété abiyé tout an blan. Avèk in kask osi ? Le sèl ki lété abiyé tout an blan avèk son kask si la tèt, tousala. In kask kolonial. Oui. La reine Élisabeth, li invit tout le moun la fin de lané pou sa. É de la, se mésyé la, abiyé tout an blan, li lété, sé li ki lété. Ou koné koman li té apèl ? Bin oui, li lété anprèr. Li lété anpérèr. Ouais, ouais. Anpérèr, ou koné kèl landroi ? In péi d'Afrik, sa, non ? Oui, in péi d'Afrik, anpérèr de l'Éthiopie. Ah, oui, oui. Wa, demoun i koné pa tout sa la. Ah. Li lété le sèl anpérèr ke la rèn té invit. Wa, kan la rèn i fé sé vé de fin d'ané. Wa, li lété la. Pourtan, l'Éthiopie, dan se tan-la, lété pa in gran péi. Oui, mé sèlman, tout le moun lété dan l'Éthiopie, wa. Hein ? Té koné se mésyé-la. Li té apèl koman ? Li té apèl Haïlé Sélassié. Li lété anpérèr de l'Éthiopie. Hein ? Oui, sé li. É tou lé zan, kan li lété fé son anivèrsèr, hein, lavé sèt, sink é dé, sèt jenn fiy, lété koupé, tout le san lété vid dan son basin pou li bégné dedan. Lété bégné avèk... Dan bégnoir. Ouais, dan bégnoir pou li bégné. Kan li té fine bégné avèk le san la, li pran in ti vèr, li té donn tout le moun, shakinn in ti vèr le san la pou boir. Hein. Tout sa la, li té fé sa. Hein ? Ah bon ? Mé sé de la maji noir, sa, non ? Ah, li koné pa, hein. Hein. Li té fé konmsa. Ah bon ? Parske li, li lété anpérèr de l'Éthiopie. Ah, dakor, alor. Tout sa la, li té fé konmsa. Demoun i doi di, ousa boug-la la aprann sa, ousa li koné sa. Mé tout sa la, mi koné dopi lontan. Wa. Mi koné dopi trè lontan. Bah ouais, bah ouais. Wa. Hein, hein. Sa i donn aou a konprann tout sa la, omoin, koman i lé. Hein. Hein ? Ah ouais. Mé la, nou, le chikungunya, anfin, la fini, le covid, la fini, aparaman. Nora d'ot shoz ankor, la, bientôt ? La, pankor fini. Pankor fini ? La, pankor fini. Hein. La, nora mèm. Hein. Nora mèm, nora mèm, nora mèm. I fo lan 3000, la pi d'moun si la tèr. Ah bon ? Lan 3000, la pi d'moun si la tèr. La 5 an, ma di sa, i fé 778 an, i arèt. Ah. Ouais. Ah, mé koman i koné la dat égzak konmsa, la ? Bin, ma di aou lafèr, Jean-Claude. Hein. Pou tout sak mi koné, tout sak mi lir, ou la vi, ma na la invaliz liv, mi lit pou lir sa. Na tout sort kalité liv. Ou la vi, ma na dé liv, i fé 700, 800 paz. Tout sak i apèl aou la mazi noir. Hein ? Tout sak i apèl aou la ot mazi. Tout sak i apèl aou le tanp de Satan. Adan, apré, ma na la kantité liv tamoul, ma na kantité liv de tout lé zot. Ah, ah. Wa. La, mi rod demoun, parske mi gingn pi lir. Mi rod demoun, si moin té pé vann tout le liv, mi vann pa shèr, mi vann 2000 éro. Tout le liv. Ah, mé kosa in moun sa fé avèk sa, si li konpran pa ? Non, mé omoin li aprann dé shoz. Li va aprann dé shoz. Omoin li sera kontan. Hein. Va di, bin, ta mèr, sé ke ma la, sé moin té kontan, ma sé. Ah bon ? Li va aprann. Hein. An kantité, tout lé priyèr tamoul, priyèr katolik, tout la priyèr. Ouais. Pou li pé aprann. Ah bon ? Ouais. Ouais, hein. Omoin, i rann ali sèrvis, li sera kontan. Sé pou sa mi di aou. É ou la rann aou sèrvis ou de lir tout se bann liv la ? Dopi lontan, moin la lir tout sa, sé pou sa mi koné kantité zafèr. Demoun i doi di, demoun i di, koman se kouyon-la i koné kékshoz, kosa li fé, kosa li konpran. Alé, oir zot konpran mèrd. Hein ? Koméla, kan i antann tout le moun i di, nou lé kréol, nou lé kréol. Kan li lé noir konmsa, bon marmit, li lé kréol. Lontan, kan té di kréol, sété lé blan. Lé yab, sété lé blan. Ouais, ouais. Sa té apèl kréol. Donk, in kréol i pé dir li lé in yab. Oui, lavé yab, kréol, sa parske lé blan. Hein ? Ouais. É apré, kan sa sort an Frans, sa komans arivé bann zorèy isi, la, tout le moun, bann blan la, pou éséy konprann sak demoun i di, té mèt la min konmsa pou ékouté. La, tout le moun la di sa in bann zorèy, parske la min té mèt si zorèy pou ékouté kosa i di. Wa, kan ou ékout pou ékouté. La, Koméla, tout le moun i di, nou lé kréol, nou lé kréol, konm di noir konmsa, bon, marmit, sa fé shié amoin, donk. Lontan, demoun lontan, té koné myé ke zafèr demoun ke koméla. Ouais, ouais. Hein ? Hein, hein. Lontan, lavé kréol, lavé yab, lavé malgash, lavé malbar, lavé tout sort zafèr. Ouais, ouais. Sa komans, sa, é sa, tout sa la, la té di konmsa. Koméla, tout le moun mintnan, si La Rényon, tout le moun i di, nou lé kréol, nou lé kréol, mé fout amoin la pé, donk. Asé anmèrd amoin, donk. Aprann in pé. Moin, mi di la vérité, hein. Ah. Demoun lontan, lété pli démèrdé ke koméla. Ah, ah. Ouais. Lé bon. Sa i donn a konprann bonpé de shoz. Dakor. Ouais. Ah, lé bon, mèrsi bokou, mésyé Sangara. Nou va rediskité kan mèm la proshèn foi, parske nou la fine dépas lé 10 minit. Lé bon. Hein ? La proshèn foi. Dakor, Jean-Claude, lé bon, dakor. Hein ? La ou rant a Maurice, apré ou revien. Ouais. Mi rant sa, semèn proshèn, hein ? Le 2 novanm, mi retourn shé Maurice. Lé bon. Voilà. Hein, hein. Mi rankont in bonpé demoun, i sort La Rényon, i vien Maurice, i vien laba ousa mi abit, laba. Ah. Grand Baie, i vien bazar Grand Baie pou alé sur laba, banna i rankont amoin laba, i di, ah, ah, sa Sangara Difé, sa Sangara Difé. Ouais, tout sa la, demoun i koné amoin laba. Hein ? Ouais. Dakor, alor. Ben, in zour, oubli pa, ou la di amoin in zour, fo viv in pé laba. Ben, vien, ma la di aou. Bon, ma fine pasé koté ou laba. Ouais. Hein ? Ouais. Mé bon, la proshèn foi, alor. Ah ouais. Lé bon ? Mi sra kontan. Lé bon, alor. Mèrsi bien, mésyé Sangara. Alé, Jean-Claude. Lé bon. Bone santé, bone shans, longue vie aou, pou aou, pou momon, pou, é sa, pou bann zanfan. Lé bon. Hein ? Bone santé, bone shans, longue vie azot, é bone kontiniasion dan la vi. Lé bon, mèrsi bien. É bone shans aou. Mèrsi. Alé, au revoir. Au revoir.